Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Silakan hadirin jamaah. Pengajian ba'da subuh, kami awali pengajian sida tiang niki dengan Fatihah dan salawatul mahmudiyah. Qiraatul Fatihah لسيدنا محمد لسيد الأنام ولسائر الأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله. Majid Al-Amrani. ولمشايخنا وللحاضرين والحاضرات ولجميع المسلمين والمسلمات بسر الفاتحة. Al-Arif Al-Allamah Al-Fadil Ala Maulana Syekh Ahmad Syakir, Al-Arif Al-Allamah Al-Fadil Ala Maulana Syekh Muhammad Amin Al-Buti, Al-Arif Al-Allamah Al-Fadil Ala Maulana Syekh Salim Rahmatullah, Al-Arif Al-Allamah Al-Fadil Ala Maulana Syekh Sadali Zaman Abdul Malik, Al-Arif Al-Allamah Al-Fadil Ala Maulana Syekh Sayyid Alawi Abbas Mukhtar Al-Hasani, Al-Arif Al-Allamah Al-Fadil Ala Maulana Syekh Jailani Siddiq wa Rasuli wa Ruhi wa Muhibi. Al-Fatihah. Pada khusus untuk Ira Amanda, sahabat dunia maupun di asal sirah, Surah Fatihah. Waalaikumsalam. Pada khusus untuk keluarga yang tertimpa musibah, musibah penyakit, di mana saja pun berada, Surah Fatihah. Iya. Sekali pada khusus untuk sida dia, biasa masih urut, ya, mudah-mudahan kita insyaallah subhanahu wa ta'ala tersehat walafiat, rahmat, seberkat, Surah Fatihah. Iya. Silakan dari bareng-bareng baca salawat. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وأن تغفر لنا ذنوبنا إلى يوم الدين. وأن تنصرنا وتفتح علينا وتغفر لنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم استر عيب شريعتي ولا تذهب بركة علمي مني. يا جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة. wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jemaah pengajian pada subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak henti-hentinya jang sami ucapkan puji beserta syukur. Puji syukur nike pun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, jang pun sami boleh hadir leq lemaq niki, menyempatkan hadir walaupun mangkin niki dalam keadaan atau suasana repot. Biar potang matur maraq nike, karena leq mangkin niki jamaah lueq masih nike lalo selesai pegawean saq leq Langkat. Araq saq nike lolong, araq saq mungkin nike lalo ngumah, araq saq nike lalo persiapan lowong. Jadi, kita maklumi bahwa karena leq musim niki adalah musim hujan, jadi kesempatan pelungguh side tiang ya gawe ruen embung bangket, pite boyaq rezeki untuk jari sareng ibadah. Mudah-mudahan pengiringan jang pun sami mangkin dan seterusnya selalu membawa barokah, tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kebagusan saq tegawe jamaah sekalian, tentu dengan niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kebagusan niki terus akan tercatat sebagai amal ibadah. Walaupun saq secara zahir nike tegawe masalah keduniaan, laguq ketika masalah keduniaan niki mun tegawe akan membawa kebagusan, akan membawa kemaslahatan untuk akhirat endah, maka ia termasuk ladang amal ibadah. Dengan ibadah niki ndeq sekedar dengan sujud rukuk doang dengan ibadah. Jadi senugaq pegawean leq bale, pegawean leq bangket, gawe tugas, tentu dengan niat mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah ibadah. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan jang pun sami niki tican keistiqomahan gawe kebagusan walaupun sekediq atau secara terus-menerus biar dengan istiqomah. Ya pun sareng istiqomah niki khairum min alfi karomah. Masih lebih bagus daripada dengan saq tican kekeramatan, dengan saq karomah. Laguq lamun gawe, mampu gawe sareng istiqomah niki, Allahumma sholli, maka akan diberikan keistimewaan lebih bagus daripada siu dengan karomah. Kembe namun juga maraq nike rung ganjaran, jamaah sekalian, sareng dengan tekun niki ya sulit. Lueq dengan gawe kebagusan, laguq saq tekun gawe kebagusan secara terus-menerus niki ya sulit. Ya, para dalam istiqomah ya apa terus nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq senugaq apapun pegawean bagus, adeq tesaq gawe secara tekun, secara terus-menerus. Walaupun saq mungkin kebagusan niki sekediq, laguq terus-menerus tegawe, itulah yang disebut dengan istiqomah. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat kita berselawat, adeq mauq baik syafaat beliau, syafaatul kubra, masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala peristiwa-peristiwa saq terjadi leq dunie niki, ie toq tebait wan ibrah jamaah. Perajahan jari contoh bahwa segala sesuatu niki bedoe bates. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wah sampe ajal niki, jaq, berembe pun juaq enten tiaq nunas jok Allah. Ya Allah, ketunas bareh cabut nyawe keri sejam, mele kebedait ke jahat, dembe. Wa la yastakhiruna sa'atan, semenuan juaq, mele tadi saq bejelang, ya Allah. Mun bau jari bejulu kebae barang-barang sejam bejulu, dembe. Nah, niki. Ya pun tetep searan mati niki adalah merupakan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq kejadian-kejadian lueq keluarge bejulu tepanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari ite harus tesiap-siap, ya. Harus tebait pelajaran, bilang jelo, lalang telu jelo, lalang seminggu, lalang sebulan, lalo jok kubur. Lalo layatan niki ngambil hikmah, adeq saq ite endah tesiap-siap. Mbe telaiq ite, ane nie bejulu. Napi persiapan niki? Tentu saq persiapan adalah bekal. Karena searan dengan mati niki, tame dalem kubur niki, ndeq mine maraq misal dengan saq lalo seberang lautan, laguq ndeq bedoe perau, ndeq bedoe kapal. Lah, kekuat-kuat ndeq lalo ceket begoyang, lamun wah leq dalem laut niki, jari kan bis sembalung. Nah, niki. Ya pun base Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq leq dalem kitab Nasaihul Ibad, sai-sai ninggal dunie laguq ndeq naraq persiapan, ndeq naraq bekal, ndeq naraq jari sengun, ndeq mine maraq misal dengan saq seberang lautan, ndeq bedoe kapal. Nah, niki. Silaq bae secara biase, lamun ndeq bekelampan jok to leq Sembawaq, biar to leq Mataram. Lamun ndeq naraq kepeng, ndeq naraq sengun, kan ndeq bani lalo bekelampan. Araq siq ndeq bekelampan laguq bareh ndaq bis minyak leq tengaq langan. Lamun ndeq naraq persiapan. Mu apalagi ndeq lalo menghadap ke side Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa panjang, sekian ribu, sekian miliar taun ndeq nganti. Mun ndeq naraq bekal, ie sesanget sintu. Untuk nike jamaah sekalian, kesempatan, waalaikumsalam. Kesempatan tiaq perembun bekal. Irup leq dunie niki ampun ibaratang mazra'atul akhirah. Ie ren ibarat embung bangket untuk akhirat. Te leq dunie ni to bercocok tanam, ie to telowo, ie to tengampar, mulai maq temataq teperampek wah saq ninggal dunie. Nenu ibarat. Berembe care salah sopoq maraq enten kehadiran pelungguh sami niki. Ie wah care kesiapan ngerti. Dateng de sekedar de momot, ngerti ndeq ngerti samun, napi samutan sampeang niki, ndeq doang ndeq kurangi nilai pahale jemaah, ndeq khawatir. Haten tiang beselanggar, terus de tirem, terus masih tetep de mau pahale, de pahale. Nah, apalagi ente tao ngerti napi samun sampeang. Ya ampun, searan kebagusan niki ndeq mbung peridu, ndeq teperidu istilah. Kebagusan, pokok selamat masih mampu. Ndeq tebae jamaah sekalian, wah saq jari tipah doang, betul nyesel. Suka neng-neng ke tao lampaq jaq kelalu bengaji, ui-ui, bejalan pas ini. Nah, niki. Mangkin niki sara kesempatan. Dait endah lain nilai pahala dengan ngindeng oleh bale, dait ite saq lampaq. Berbeda jauh beda. Mun Mun dengan ngindeng leq bale sekedar mauq ilmu pengetahuan. Oh, meni ntan tajaran, ebang meni ntan tetu mauq. Laguq nilai pahale ntan saq lampaq, lampaq, lampaq nyen ndeq mauq. Mun pelungguh sami mauq. Kan sering tiang sampeang, setiap lengkah begerapakan dose salaq. Setiap lengkah taek derajat. Setiap lengkah, alhamdulillah. Jari tiang pelungguh sami niki terus tebeng pahala-pahala. Bahkan selengkah doang, pahala niki pada kebeleq dait dengan beribadah setahun, sila. Setahun. Untuk nika jamaah sekalian, alhamdulillah jari mangkin masih belo pembahasan masalah dengan azan niki. Jari ampun temele adengan sekali. Laguq taun tengerti. Jari leq dalam kitab niki masih leq bab syurutul muazzinu, syarat tukang ebang. Syarat dengan jari tukang ebang arba'atun aran empat. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Syurutul muazzinu arba'atun. Syarat dengan jari tukang ebang anu empat telueq. Nah, niki. Pertama, al-Islamu fala yasihu min kafirin aw murtadin. Pertama, syarat sah dengan tukang ebang anu baru sah jari tukang ebang, yakni harus beragama Islam. Lamun dengan kafir atau dengan masugul oleh Islam atau murtad, ndeq sah jari muazzin. Nah, niki. Saq kedua, at-tamyizu la yasihu mimman la tamyiza lahu kas-sabiyyin ghairil mumayyizin wal majnunin was sakran. Saq kedua, saq jari tukang ebang nun harus mumayyiz. Mbe kenen mumayyiz? Minimal ande tesuruq kanak kodeq bang nu wah ndaq taon kene. Wah mun ketaon mbe ye kiri, mbe ye kanan. Wah ndaq taoq bisoq presiden. Wah ndaq taoq bisoq, wah ndaq taoq pemangan-mangan nediq, nie aran mumayyiz. Walaupun saq ndeqman balig. Karena ndeq sah muazzin nu, tukang ebang nu, lamun ndeq mumayyiz, lamun ndeqman ketaon kene, kecuali lamun bije jari niki ye tajahang berajah jaq lain, berajah ngebang. Nah, lamun leq misal ebang lebang to leq masjid, ye lamun kanak kodeq ndeq ketaon kene, ndeq sah. Pada di kamat. Kamat lamun ndeqman mumayyiz, ndaq disuruq kanak kodeq kamat. Kecuali mun kanak saq berajah mungkin leq madrasah. Di aula niki jaq tebiaseang kanak tajahang ngebang, lain hal. Laguq lamun leq taoq-taoq misal leq masjid yang kire-kire tedengah siq dengan untuk semata-mata tujuan dateng dengan solat berjamaah, jari usahaan tukang ebang anu, muazzin anu harus mumayyiz. Karena ndeq sah, lamun kanak kodeq ndeqman ketaon kene tesuruq ebang ataupun qomat, kecuali hanya semata-mata untuk mengajarkan. Kodeq sekediq Roni, ndeq story. Terus mbe endah saq ndeq sah jari tukang azan? Wal majnuni, dengan gile jogang, ndeq sah ebang dengan gile niki, majnun, orang gila. Terus mbe endah? Wasakron, yakni dengan nike mabuk. Dengan mabuk ndeq sah jari tukang ebang, dengan jogang ndeqne sah jari tukang upaq. Kanak kodeq saq ndeqman ketaon kenan ndeqman mumayyiz ndeqne sah jari tukang bank, kecuali anak-anak niki untuk belajar boleh. Terus syarat saq ketelu adz-dzukuratu, yakni hendaq saq muazin niki dengan mame. Ndeq kanggo dengan nine azan. Khusus untuk dengan mame doang azan niki. Fala yasihhu min untha, ndeqne sah endah lamun azan dengan nine, karena suara dengan nine niki adalah aurat. Wal khuntha, dengan bantong endah, dengan banci, ndeqne sah. Ndeq kanggo dengan banci niki. Yang betul-betul banci niki untuk azan. Bi khilafil iqamah, kecuali araq perbedaan pendapat ulama mun kamat. Dengan nine kanggo kamat, mbe syarat? Fatusannu minhuma li nafsihima aw li jama'atin nisa. Kanggo dengan nine nu kamat, sekedar kamat, laguq saq mun kamatang nu jamaah nine doang. Dait imam nine, pokok pade nine nu hasilne. Misal jamaah bini leq sopoq santren nu ndeq naraq sopoq suat dengan mame. Wah, ite nine doang, silaq dekamatang. Nine langsung jari imam, nine jari kamat. Laguq posisi dengan nine jari imam, ndeq maraq enten dengan mame jari imam. Nah, niki harus tendah ndeq tao lemaq lalo te bekelampan, terus tao te ndeq mele te berjamaah leq pade nine te doang, kamat. Nah, posisi lamun imam dengan nine, makmum dengan nine, tengaq-tengaq oleh. Nah, niki tengaq-tengaq sejajar. Ndeq to paling leq jelok misal to nane. Lalo to leq jelok ento ndeq. Jari dengan nine niki imam no leq tengaq-tengaq, terus makmum bebaris kiri kanan. Nah, lamun dengan nine. Laguq selaman araq dengan mame tun walaupun saq ndeqman balig, sekedar mumayyiz, iye, ndeq kanggo dengan nine kamat, ndeq kanggo dengan nine, napi aran, jari imam. Nah, niki kaitan tentang masalah iqamah dengan nine. Terus saq keempat, ayyakuna arifan bidukhulil waqti. Hendaknya tukang azan nun mengetahui, ketaoq jadwal, ketaoq waktu. Ingat, tukang azan nun harus ketaoq waktu. Likai yaqa adzanu mauqi'ah. Karena seorang tukang azan nun tentu dia akan berbuat sesuai dengan pada tempatnya. Arti azan leq mbe taon saq memang araq waktu. Ya pun tukang azan niki harus betul-betul ketaon jadwal, ketaon anu niki waktu. Karena ia penentu bareh. Nah, ya pun lamun araq waktu, jamaah sekalian, saq berhak menentukan araq ndeq waktu tukang azan. Ndeq nite, wah, udah azan, wah, udah anu, atur julu. Bareh, menurut keyakinan tukang azan saq memang tugasang kita jadwal. Ndeq nite bebekehan, karena dia yang berhak. Lain hal lamun tekamat, jamaah. Nah, niki beda. Lamun tesuruh dengan kamat, saq paling berhak nyuruh imam. Ya pun harus sai saq jari imam tenun, harus telikat julu jok imam, sendeq teman kamat. Ndeq imam masih sembahyang sunat, wah, ntaq kamat. Nah, ya pun saq, nah, iya beda. Lamun azan penentu araq waktu, muazin, lamun tekamat saq berhak menentukan ane kamat, yakni imam. No, iya beda sunat. Makin tebicara, ya araq doang kesunahan. Saq bareh besuruh imam atau ite saq likat imam julu, wah, ntaq siap. Namun nah, ya niki. Terus sunanul azan. Nah, mangkin kita bicara masalah sunah-sunah dengan azan. Pertama, at-tartilu ay yata'anna fihi bi ay yajma'a baina kulli takbirataini fi nafasin wahidatin wal baqi kullu kalimatin fi nafsi wahidin. Nah, jari saq pertama sunah dengan azan niki tartil, adeng-adeng. Atau mengumpulkan dua niki satu kali napas. Meni kena. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekali napas. Dendeq. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jari taun sunat, misal ada dua takbir niki sekali napas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanggo watang praktikang. Atau Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, niki, iya tau, sunat tartil sekali napas untuk bacaan dua takbir. Terus saq kedua, raf'us sautu likai yakuna ablagha fil i'lam. Usaha tukang azan saq solah suara. Sunah. Sunah dengan saq solah suara. Kembeq? Kembeq nampun tesunahang? Karena biasa lamun suara dengan azan niki, ini dia jadi gairah terlalu berjamaah. Kesolah suara azan. Mulai naraq, mulai jauhin abot-abot siq main taktik doang. Taktik ya, TikTok. Abot siq anu laguq dengan, tumbeng kedengar ti azan. Kesolah suara, main terlalu berjamaah, kanggo nyekin suara. Harus suaranya bagus. Suaranya bagus. Nah, niki. Dan diangkat suaranya. Yang pun seren azan niki harus keras. Maka karena laeq uahan, tepermasalahan, dendeq keras selalu suara speaker, dendeq keras selalu tebak. Ya, memang dengan bang harus keras. Den tao tebal, segera dengan bang. Den ini dengan bang. Justru karena disyariatkan, lamun dengan azan harus keras suara. Mbe jengkah suara niki leq kepetik sareng setan niki, iblis niki. Ya pun saq paling menggedekang si setan dengan azan. Asal nuh mulai azan janane terus nuh pelai. Mbe pun engkah kedengahan suara nu, ya wah engkah. Dan nurun ya pun saran azan nu sunnah keras suara. Keras. Terus saq ketelun, at-taskinur ra'a aw fathuha fi takbiratil ula wa taskinuha fi takbiratil tsaniyah. Nah, wi wah sunat lamun leq lapas saq pertama niki tesuruq te ndaq temateq ro Allahu Akbar nu kena. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar saq kedua jaq mati ni dia. Taskinun ra'a aw fathu atau lamun te napi aran be mentelah jaq kanggon te kanggon temateq. Laguq lamun te nyambung maraq baruq nu side baris atasang ron atau baris dapan leq ro akbar pertama senu tetep irup huruf ndeq temateq leq akbar kedua harus side mateq baru. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya kan? Atau Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dendeq akbar ro, nenden harus mateq ro saq kedua. Ya, ini di dalam kitab ini harus perhatian. Lamun azan niki diperhatikan. Mbe tao saq kire-kire temateq huruf, mbe saq kire-kire tao teirupang huruf niki. Saq keempat, at-taswibu fi adzanil fajri wa huwa an yaqula as-salatu khairun minan naum. Nah, bertaswib pun di depan khusus untuk azan subuh. Kan dia metoh kena hayya 'alal falah, baru muazin sunat bertaswib. Berembe lamun lupaq, ndeq kembe-kembe dengan lupaq. Ndeq dia ulangi azan. Ane ndeq kuah kena as-salatu khairum minan naum baru alu. Cuma sunnah. Sunnah dia menuas hayya 'alal falah. Terus lamun azan subuh, muazin kena as-salatu khairum minan naum. Dait endah. Sunnah side pebelo leq as-salat. As-salatu Konteqane naon, ninde. Beluan naon, ini ampun beluan penindon dengan jari. Kanjaq sembahyang seno lebih bagus dait tindoq. Kan ie artin. Laguq ni sembahyang seno lebih bagus dari tidur. Ni amun tidur. Ampun sunah as-salat belo. Ya ampun naom sekediq. As-salatu khairun minan naum. Nah. Ie aran taswif. Marrataini ba'da hay'alataini, due kali ucap, suahan tebace hayya 'alal falah. Wa yusannu dzalika fi adzanaini, al-awwali wa tsani, wa yakunu tafriqu bainahuma bi ibdalil muazzin. Dait sunah jemaah sekalian, saq tukang azan leq subuh niki harus berbeda. Kan wah bicara sunah kecuali taun tesunahan dengan azan saq azan subuh. Araq azan sendeqman araq waktu subuh, araq azan suahan araq subuh. Ya ampun, sunah harus due tukang azan. Azan saq pertame sendeqman subuh dengan niat tujuan ndodoq dengan sembahyang tahajud atau ndodoq dengan makan sahur, harus lain azan saq baris kenyeke saya dodoq dengan solat subuh. Yang harus berbeda. Berbeda tukang azan, sunah. Nah, dendeq ie azan pertame balu. Ie mat azan ulun saq subuh. Nah, sunah de harus due azan. Wa yakunu tafriqu bainahuma bi ibdalil muazzin, memisahkan dengan maksud tujuan memisahkan adeq saq araq beden suaren baie tukang azan saq baruq, nyiken saq ndeqman araq waktu subuh dait saq araq waktu subuh. Lamun pade doang anu, kadang-kadang jamaah anu keliru. Wah, mun ni azan tie no azan saq ndeqman subuh, ni kan biase misal. Padahal wah araq subuh. Nah, untuk menghindari sangkaan dendeq saq adeq saq araq beden sih. Terus saq kelima, at-tarji' wa huwa al-ityan bi syahadatain sirran qabla ityan bihima jahran. Tarji' nu keras. Mbe taoq keras? Keras leq papah pemotoq. Nah, niki. Leq asyhadu an la, ya kan? Asyhadu an la ilaha illallah. Nu keras leq akhir. Sunnah. Asyhadu an, boleh asyhadu anna harus lemesan suara juluq. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tangkap. Ayo model azan-azan. Harus diperhatikan. Sunnah, jamaah. Ndeq wajib. Sunnah. Terus saq keenem, wad'ul muadzini isba'ihil musabbahataini fi udhunaini as-sammakhaini likai yustadilla bihi annahu yu'adzin. Sunnah tukang azan no due tijuk no mun tamaq leq dalem kentong. No, meninten. Sunnah tukang azan ni tamaq tijuk ni, due tijuk leq dalem kentong. Kembe, kembe nape maksud? Jauh, Pak Guru, mik tekan keni. Alur mik setoeq ni setoeq. Lamun tekan mik no harus meninten tukang azan. Kembe. Ya isi niki leq dalem kitab adeq teketaon dait nike azan. Araq dengan saq ndeq ketaon dait nike azan. Misal dengan serioq tuleq muri. Kan araq leq anu no, umparan dengan azan, nyekel kelutik HP ternyata. Ah, ya ampun. Harus dia, dia ciri tente nike azan. Kedua, ndeq ite doang ngerti soal, ndeq ite doang dedengah. Araq kadang dengan dakoq endah. Orang tunarungu. Ndeq dedengah, ndeq. Jadi lamun araq isyarat, oh, berarti mun ketaon dengan azan tie, araq waktu. Nah, niki, ya, yang petesunat dengan azan niki harus tamaq tijuk jok kentok, kentok niki. Nah. Terus, saq kepitun, al-iltifatu indal hay'alati fil adzani wal iqamah, fayaltafitu yaminan inda hay'alatil ula, hayya 'alas shalah, wa shimalan inda hay'alatil tsaniyah, hayya 'alal falah. Sunnah endah dengan azan nu menoleh. Menoleh kene. Ya pun, hayya 'alas shalah, kanan nin sunnah. Kan biasa mun dengan bang dah, kanan lain. Nah, bareh leq hayya 'alal falah, kanan ojok kiri. Nah, ini dalam kitab. Hayya 'alal falah, kirian hayya 'alal falah doang. Lamun hayya 'alas shalah, kiri ojok kanan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Atur. Bareh hayya 'alal falah. Ha. Lamun hayya 'alas shalah oleq kiri ojok kanan, ie lain te anu. Lamun hayya 'alal falah oleq kanan ojok kiri, ie lain te menoleh. Ini dalam kitab niki. Terjelasan. Terus, saq kebaluq, al-ijabatu minal mustami' fil adzani wal iqamah walau min junubin. Sunnah dengan saq dengah dengan bang niki sunnah jawab. Jawab walaupun dalam keadaan kotor, dalam keadaan junub. Sunnah jawab dengan azan. Walaupun masih nike dalam keadaan junub atau nike ndeq sembahyang misalnya. Sunnah. Sekedar jawab dengan azan. Sunnah. Kan. Terus saq kesiwaq, ayyaqula ba'da sima'i syahadatat tsaniyah. Nah, yang pun, sunnah lamun tedengah dengan azan, tejawab nike saq selesai baca syahadat saq kedue, yang dikena, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kita sunat bejawab apa ni bejawab jemaah? "Wa ana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, radina billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyyan, wa bil Islami dina." Ya, ini kita bejawab. Yang saq baca syahadat kena, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Leq ucapan saq kedue kali, baru kita jawab, "Wa ana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, radina billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya, wa bil Islami dina." Terus saq ke-10, ibdalu hay'alati bihauqalatil lil mujib, wa ba'duhum yaqulu afdalul jam'u baina hay'alati wa hauqalah. Saq ke-10, sunnah tegenti bejawab tukang azan saq kena hayya 'alas shalah. Apa ni tejawab? La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hayya 'alal falah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya unin jawaban. Saq ke-11, ayyaqulal mujibu inda taswib. Ie endah ite saq dengah dengan bertaswib, saq kena, "As-shalatu khairum minan naum." Ite sunnah saq bedengah dengan bertaswib kena menu, apa ni tejawab? "Sadaqta wa barakta." Ya, side bejawab. "As-shalatu khairum minan naum." "Sadaqta wa barakta wa bil haqqi nataqta wa ana ala dzalika minasy syahidin." Ya, ini terjawab dengan bertaswib. Nah. Napi siq terjawab, jawab, "Sadaqta wa barakta wa bil haqqi nataqta wa ana ala dzalika minasy syahidin." Terus saq kedue, Jari, tebedoa suahan dengan selesai azan. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Nah, niki doa niki ya saq ndeq naraq tedeng ngaling-ngaling, langsung tekabulang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoa, unin doa saq selesai azan. Baik muazin maupun ite saq dedengah, langsung tebedoa. Nah, niki adalah doa yang diriwayatkan bahwa doa selesai azan niki ndeq naraq batas yang akan menghalangi terkabulnya doa. Terus sunat endah suahan saq selesai bedoa baruq niki sunat deromboq kena, اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Malik deromboq sunat, رب اغفر لي ولوالدي. Lima kali. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Tedoang inaq amaq tedoang. Sunnah sampai lima kali. Terus malik sunnah endah romboq kena, اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم ووفقنا ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. Lamun nu sunat doang anak jari. Ya, doang anak jari saq baruq. Adeq jari anak jari keturunan nu jari dengan pecu-pecu. Ya. Baruq sunnah tedoang diq, sunnah teromboq malik doang inaq amaq, sunnah tedoang anak jari, adeq jari dengan solah. Terus saq keenem, sunnah endah teromboq doang te waktu selesai azan subuh. اللهم إن هذا إقبال نهارك وإدبار ليلك وأصوات دعاتك وحضور صلواتك، أسألك أن تغفر لي. Ya, ini berdoa lamun saq selesai bang subuh. Terus, wan senun sunnah endah terbaca selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus, saq ke-18, أن يقول المؤذن. Nah, lamun saq ke-18 niki jaq sunatan. Laeq waktu saq ndeq tebeng dateng berjamaah siq pemerintah. Gara-gara corona. Laeq ndeq tebalaq siq pemerintah, ndeq bejumat waktu saq corona. Ya, taoq sunah dengan azan apa unin selesai anu niki, no, ndeq. Araq ternyata niki. Apa unin tukang azan, jamaah sekalian? Nah, أن يكون أذان، أن يقول مؤذن، ألا صلوا في الرحال. Atau صلوا في بيوتكم. Unin de melengkah. Pada sembahyang kele bale ne mesaq. Artinya ndeq tebeng bekumpul dengan nu. Mulai ye unin tukang azan. Sembahyang kete bale ne mesaq. Nah, mbe endah taoqan sunah muazin. Laguq mudah-mudahan ndeq. Mudah-mudahan ndeq. Lamun araq musibah, musibah ujan angin, musibah peteng dindeng, musibah banjir, baruq tesunahan tukang azan kena, "صلوا في بيوتكم." Pada sembahyang kele bale ne mesaq-mesaq, unin tukang azan tu mesigit merbot. Kembe? Karena nikan banjir. Nikan terjadi huru-hara, paksa sembahyang mesaq kele bale. Nah, laguq mun nike normal jaq dendeq, icemoh lalo jamaah tesuruq. Aneh, side merbot tesuruq tesembahyang leq bale. Ate bete sembahyang. Kenan niki lamun dalam keadaan darurat, ujan angin, terjadi banjir, terjadi gempa, maraq uin ndeq tebeng karena corona, baruq sunat tukang azan kena, "صلوا في بيوتكم، صلوا في بيوتكم," unin. Pada sembahyang kele bale ne mesaq-mesaq. Niki. Laguq mudahan dendeq tekadu. Dalam keadaan darurat doang tekadu. أن يكون الأذان Binazaril muazzin. Saran tukang azan niki, hendaknya dia mengambil keputusan tanya azan. Arti noh ketaon waktu. Jari ie taoq hak petun tukang azan. Dakan jaq tesuruq lamun ndeqman yakin ie kanggon kene, bareh julu, kari 2 menit. Hane bebangan, bareh julu. Ini naraq endah jamaah saq ndeqman ketaon kene, kadang mun suruq be dengan kamat, mun suruq be dengan azan. Bareh, serahang be jok tukang azan saq mun tepercaya nu. Teserahang be jok merbot nu, ie ketaon, ie yakin bahwa ntan araq waktu. Ite jaq tengati bae. Nah, jadi nite gupuh. Wah, araq niki leq dalem kitab sunnah. Nah, terus mangkin sekediq-sekediq doang jamaah hadirin saq jari tutuq adeq te langsung lanjutan ojok mbe taoq dengan makruh azan. Niki makruh iqamah. Sunat iqamah. Sunat dengan qamah ni araq lime kelueq. Pertama, khafdus shoti bi aqalla min shotil adzan. Tesuruq lamun qamat, adeng-adeng, lamun tekamat niki dalam keadaan lemes suare dait jelap-jelap. Saq keduan idraj jelap, fala yata'anna kal adzan, ndaq tekamat maran seden dengan azan. Nah, jari meni maksud. Sunnah bila perlu lamun tekamat tu sekali napas, lamun tetaon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ya, wanu sunat. Dendeq te qomat masden dengan azan. Ngalek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Lamun tekamat jelap bila perlu sekali napas di dalam kitab niki. Araq masih jalan tahu. Dendeq tekamat masden dengan azan. An yakuna fi ghairi maudhi'il adzan. Dait sunnah endah waktu tekamat nu dendeq nganjeng taoq saq azan oneq. Sunat depite taoq harus bede taoq nganjeng dengan azan dait dengan kamat. Karena eraq ie jari saksi jamaah. Padahal dengan sembahyang sunnah, bila perlu tu leq bucun masjid tu harus selapun wah dia doang anu sembahyang leq tu. Sunnah. Lamun sembahyang sunnah. Padahal dengan azan iqamah, lamun azan harus berbeda taoq tukun dengan, taoq nganjeng dengan bang dait dengan azan. Karena lemaq ie jari saksi. Semenuan juaq, pelungguh side tiang saq girang sembahyang sunnah rawatib leq masjid, bila perlu side jajaq ie bae. Atau side sembahyang duha, 12 rakaat side sembahyang duha misal. Dendeq tu leq bengan undang. Bila perlu, demen dua rakaat ngalih, demen dua rakaat ngalih. Terus, sebagian sampai tu leq napi aran lawang, langan saq suku. Adin lemaq ie jari saksi jamaah. Leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq wah tegawe sembahyang sunnah. Yang pun Maulana Syekh naik, ie tentang taoq ie. Maulana Syekh mun jari imam sembahyang tarawih, beliau ndeq leq taoq saq sopoq nu. Mulai leq poto, poto mbe jari, poto kiri, kiri leq deket jelok ni. Terus demen dua rakaat begeser, dua rakaat begeser, dua rakaat begeser. Demen wah tutu. Nah, tutu seno kuni leq jejelok beliau langsung jok pegedengan. Nah, lamun saq lingsir-lingsir niki jaq sampun taoq aran gedeng baq sukun niki. Ie taoq, dia selesai tu, langsung beliau masuk. Ya pun Tuan Guru Hairi niki saq leq muri ke gentiku, Mas. Genti andeles. Karena beliau biasa lamun sembahyang witir tengah malam ten witir. Ndeq cara witir maraq ite kan. Ite je kan abot. Beliau jaq bareh. Ya ampun witir Tuan Guru Hairi tampil. Nah, miapa? Dia tuah bani beketuah. Kembe jaq Maulana Syapun? Nu dia mi dua rakaat. Tuh, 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 tuh. Ternyata nane jawaban. Oh iya. Mun salat sunat nut suruh lui antau ninde jajah. Sembahyang sunat, sembahyang sunat, sembahyang duha, sembahyang napi jaq. Dende sopot doang tao dia sembahyang. Karena lamun semakin lueq tao sembahyang sunat, wah tengalih tun dua rakaat, tun dua rakaat, dia jadi saksi. Semenuan juga lamun te muazin, lamun te napi aran, lamun te kaman, harus berbeda tertuku. Terus keempat, an yakuna mujibul iqamah inda kalimatil iqamah. Ya. Jadi sunat untuk menjawab orang iqamah. Napi unin jawaban, wa aqamaha Allah wa adamaha ma damatis samawati wal ard wa ja'alani min salih ahliha. Terus saq kelima, an takuna iqamatu bin nazaril imam. Nah, saq kelima namun kamat tantih keputusan imam. Yang mau tekamat. An takunal iqamatu bin nazaril imam. Lamun tekamat, usaha apa unin keputusan imam. Arti imam siap. Siap bikin sembahyang. Harus telikat julu imam baru siap. Dende de kamatang imam, dia salam sembahyang sunat. Wa sunanul muazzin. Nah, ada lanjut. Ya, karena masih belo ternyata pembahasan masalah azan ini. Nah, sekediq ngiring lanjut ojok kitab Mukhtarul Hadis. Alhamdulillah sudah sampai ke hadis yang ke Hadis yang ke-539. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hajarul aswadu min hijaratil jannah, wa ma fil ardi minal jannati ghairuhu, wa kana abyadul kalmai, walaula ma massahu min rijsil jahiliyati ma massahu dzu atin illa bari'a. Hadis niki menceritakan tentang kelebihan, keistimewaan Hajarul Aswad leq Mekah niki, leq deket Ka'bah niki jamaah. Basen Baginda Rasul, Hajarul Aswad niki sopoq batu saq turunan oleh surga. Hajarul Aswad saq aran leq deket Ka'bah niki adalah batu saq tepentul oleh surga. Wa ma fil ardi minal jannah, ndeq naraq batu lainan melainkan asekeq batu saq turunan oleh surga, yakni Hajarul Aswad. Wa ma fil ardi minal jannati ghairuhu. Wa kana abyadal kalmai. Muruan laeq waktu saq turun oleh surga Hajarul Aswad niki jamaah, anu putih. Kalmai, siq keputih maraq keputih aiq. Ie ruan Hajarul Aswad laeq. Ndeq bireng maraq mangkin. Jari laeq waktu saq turun nang Hajarul Aswad masih putih. Ndeq bine maraq ruan aiq, basen Baginda Rasul. Walaula ma massahu min rijsil jahiliyati. Kembe nampun jangke Hajarul Aswad berubah warna? Ande ndeq uwah tesentuh isiq kotoran-kotoran dengan jahiliyah. Laeq. Masih tetep putih Hajarul Aswad. Laguq ampun berubah isiq kotoran-kotoran dengan jahiliyah laeq. Hajarul Aswad niki ampun berubah warna. Nah, ya ampun berubah warna jadi bireng siq dosa-dosa dengan, kan laeq jamaah, menurut riwayat Hajarul Aswad niki wah telang, wah tebait isiq sopoq suku dengan jahiliyah. Mun nelet, sekian puluh tahun ndeq naraq Hajarul Aswad laeq. Laguq berembe tanda mun litut kembalian. Laguq dalam keadaan pecah-pecah. Wah berserakan Hajarul Aswad niki. Wah toton seleweng, to seleweng, mun ie tekumpulang. Terus tekumpulang jari sekeq. Nah, ie pun saq maraq model mangkin. Mun tepiaqang taoq, ie nu pecahan-pecahan Hajarul Aswad batu saq oleq surga. Laeq wah sekian puluh taun ternyata wah telang. Tulak-tulak mubireng jari. Isiq dosa-dosa dengan jahiliyah. Nah, berembe kelebihan basen Baginda Rasul? Lamun rasen tu Hajarul Aswad niki. Ma massahu dzu ahati illa bari'a. Sai-sai pun saq wah mauq sentuh Hajarul Aswad, andeq niki dalam keadaan sakit panas, jika sakit, kurang sehat, sentuh illa bari'a, kecuali ia akan diberikan kesembuhan. Nah, ternyata Hajarul Aswad nu, mun nike sakit-sakit, pineng-pineng, ie jari oat ternyata. Ie basen Baginda Rasul. Nah, tawaf bae, mun sentuh, tesentuh, andeq dia bau siruk. Nah, mun dengan nike sakit, melainkan ia diberikan kesembuhan. Ia kelebihan sedang Hajarul Aswad. Hadis yang ke-537. Al-Hajarul Aswadu yaqutatun bayda'u min yaqutil jannah. Wa innama sawwadathu khatayal musyrikin. Yub'atsu yaumal qiyamah mithla Uhudin. Yashhadu limanis talamahu wa qabbalahu min ahli dunya. No. Luar biasa dengan sawah mengucuk, nggih. Basen Baginda Rasul, Hajarul Aswad niki batu yakut, jadi batu berharga, warna putih, min yaqutil jannah, yang di bagian dari yakut-yakut permata-permata saq araq di surga. Ya, Hajarul Aswad. Wa innama sawwadathu khatayal musyrikin. Apun jangka berubah jari bireng Hajarul Aswad no gara-gara dosa salaq dengan musyrik. No. Yub'atsu yaumal qiyamati mithla Uhudin. Eraq jelo kiamat Hajarul Aswad niki eaq tebangkitan maraq kebeleq Gunung Uhud, jari. Bangkitan leq jelo kiamat Hajarul Aswad niki maraq kebeleq Gunung Uhud. Yashhadu liman istalamahu. Eaq bersaksi Hajarul Aswad lemaq leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, en saksian sai dengan saq wah koleq, saq wah demaq sentuh. No. Wa qabbalahu, yang pernah menciumnya, mencium Hajarul Aswad, min ahli dunya, dari orang-orang yang hidup di dunia. No. Angkaq walaupun sunah silaq berusaha, seberusaha mungkin adeq temauq ngucup. Karena Hajarul Aswad niki eraq ie jari saksi jelo kiamat, en pebeleq mabeleq Gunung Uhud. Lemaq ie jari saksi, enten sai senugaq saq wah sentuh ataupun saq wah cium Hajarul Aswad niki yang besaksi. Dan nurun kelebihan Hajarul Aswad. Hadis yang ke-538. Al-hiddatu ta'tara khiyara ummati. Kekerasan saq terima isiq umat-umat saq solah no. Al-hiddatu ta'tara khiyara ummati, kekerasan yang menimpa umat-umatku yang baik. Artinya, jamaah sekalian, kita ni umat Islam niki tentu lueq cobaan, lueq mut terima dizalimi oleh orang-orang, orang-orang kafir, orang-orang yang Islam. Mbe bukti? Mangkin doang umat Islam nike menderite leq Palestina. Nah, sesuai dengan hadis Baginda Rasul, ie siq uji dengan umat-umat Islam, umat Nabi Muhammad nu terjadi kekerasan, terjadi kezaliman, dibunuh, disakiti. Coba bayangkan, menurut berita, jari umat Islam termasuk kanak kodeq dengan nine saq wah mate isiq dengan Bani Israel niki sampe 18.000 mate dengan Islam. Mati syahid. Tebung oleq atas, masih leq dalem balen. Bahkan dengan sekenyeke sakit leq rumah sakit nu ie to tebung to. Sampai-sampai diberitakan kanak saq masih tedamaq leq dalem oven. Bebeaq saq pire olas bebeaq tama. Mu iye taoqn tempo, iye milu jari korban nurun kebiadaban sareng dengan-dengan kafir niki terhadap umat Islam. Ternyata dijelaskan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kari sekeq doang hadis jamaah. Hadis yang ke-539. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab, was sadaqatu tutfi'ul khati'ah kama yutfi'ul ma'in nar, was salatu nurul mu'minin, was siyamu junnatun minan nar. Hadis yang ke-539, dengan hasad, dengan dengki, dengan talo ate niki, ya'kulul hasanat. Ya, ampi sepih kebagusan saq. Lamun dengan araq sifat hasad, dengki leq dalem ate, lenge perate, iye sempih amal ibadah saq wah tegawe. Iye bis kaken ruang kebagusan-kebagusan pahala solah seno gara-gara memiliki sifat hasad. Basen Baginda Rasul, "Kama ta'kulun narul hatab." Ndeq bine ente saq tepersi tesembih amal bagus no, ndeq bine maraq misal api saq melalap kayu bakar. Api saq sedut kayu niki, iye wantah ngembis amal bagus lamun araq sifat hasad dengki leq dalem ati. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan ndeq araq jamaah. Tunah iye lelah unduk nungkit, lelah lalo ngaji, lelah lalo layatan, lelah lalo gawe nu bagus, mu tao-tao nebis. Mbe siq nebis? Gara-gara lenge perati, gara-gara hasad dengki niki. Ndeq doang sifat maraq niki. Termasuk dengan rugi. Benah basen Baginda Rasul, "Was sadaqatu tutfi'ul khati'ah." Lamun dengan duit dan bersedekah, sedekah senun akan menghapus dosa salaq saq wah tegawe. Isiq pahala sedekah. Cepet suruh kuat-kuat bersedekah. Mungkin laeq wah tepelih, mungkin laeq wah tebedosa. Ane mudah lueq bersedekah. Araq jaga araq harta benda saq rusep-rusep, tesedekah. Yaq ndeq tepersi, zakatan. Ndeq teketaoq laeq sangaran ndeq tuah jaq sengaja. Laguq becampur jaga ane rezeki seno. Nah, sedekah. Untuk menghapus dosa. Kama yutfi'ul ma'in nar. Pahala sedekah nu menghapus dosa salaq, ndeq bine maraq misal api saq teperaq isiq aiq. Ye nun hapus dosa salaq. Lamun teperaq api isiq aiq kan langsung. Ndeq naraq panas, ndeq naraq. Enolah bine dengan saq kuat bersedekah. Was-salatu nurul mu'minin. Dengan solat, dengan sembahyang nu, ye jari cahaya dengan beriman. Pahala solat niki, gawe sembahyang niki, ye jari cahaya. Was-siyamu junnatun minan nar. Dait dengan saq gawe puase nu, ye jari penghalang, ye jari dinding leq api neraka. Ya, sebab terhalang dari api neraka gara-gara pahala puasa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudah-mudahan jemaah Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat kita amalkan, menjadi pelajaran dan kita terus mempraktikkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Untuk mengakhiri pengajian kita, mari kita sama-sama baca Fatihah, mengirim pahala Fatihah khusus untuk Inaq Amaq saq meninggal dunia, keluarga pemilik saq meninggal dunia. Mudah-mudahan barokah pahala bacaan Fatihah keluarga pemilik Inaq Amaq saq leq dalem secara sawah gawe, teterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, terjadi kubur jadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Waladhdallin. Saq kedua, timpaq keluarga Pak Ilim, saq ketiga, baru sakit, baik sakit di rumah sakit maupun di rumah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala segera mengangkat penyakitnya, sehat lahir batin, dapat melaksanakan semua kewajibannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, timpaq keluarga pemilik anak jadi sahabat orang tua, luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, lebih pun 2 tahun. Mudah-mudahan di orang tua dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki saq halal barokah, kuat iman Islam, tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijamin umur ridho, kembali ke tanah air dengan selamat, membawa rezeki yang halal barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Timpaq ite selapuq saq masih idup, saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir. Mudah-mudahan apa menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, keafiatan, kemurahan rezeki saq halal barokah, dijamin umur belo, umur yang membawa barokah, bi taatillah. Mudah-mudahan kita selapuq jamaah adeq bebaik bernasib menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. Allah.